Engori maillo de, super tagot mili, tinnán super tagot mili, ar NATO tagot, NATO de er mazé ecó Korean tagote Israelor háte dite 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 fúrai félai. Hamase matti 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 usit giri félai, tatar batar giri félai. Sóro tái tiri mare, sóro tái tiri mare. E Hamase Israelor fóuze dóri dóri ani Gazar uzure galaitto. Hé, zettót ceasefire óiye, lare boniye, ítara sorator óre, tara iye goijje, eri. Walakin Hamas hoóde uwá honnúa, ziba Allar manúic, ken? Duwa duwa, tina tina ruza rakí, uwac rakí, uwac rakí. Hána nosib no de. Aró ken? Ruza rakí rakí de hono hono morotfuat ite Kuran ó forer, tahajjud ó forer re. Engori are bade Hamase lorai goijje. Hétolla buli notija háis nile. Endilla. Añára, tui endilla Hamas tui buli bonile, to añára dec 2 mac no lage foto zaibi. Kamel foto zaibi. Lekin añára Rohingya himmat nai, bahadur no. Aró 70,000, 30 zon noile ar 70 zon to serin noile. Ar 30 zon ódo aijjó wokto no. Rohingya beggún mari felaile to wokto ódo bolo. Here gom gom mastor, gom gom alem, gom gom horifa ókkol, gom gom salfador ókkol, hotá iyan hoó. Ar hodún boddin ói giyói, bedin ói giyói. Lorai dei no fare. Iín ó, iín hoó. Ar hodún Rohingya solofi asé, Rohingya ahle hadis asé, ítara ó hotá iín hoó. Rohingya mufti asé solofi, hotá iín hoó. Walakin hotá hoite giyé fare né. Zan dile er fisé hono kiyá nai né. Zan dile beggún hok. Zattún asé dhoóñt bol, tar mamela beggún hok. Dhoóñt bol táa foribó. Allah razi táa foribó. Allar uore iman táa foribó. Nobi pak sallallahu alaihi wasallamor torikale zaa foribó, gora foribó. Etolla buli, e boyos er maze zere fore, zedún Rohingya asé, group ot ekka share gori do. Toi etolla buli, foror decor maze hotodin moriba, bazi ókkol? Foror decor maze hotodin saiba? Hé? Nizor górot agi muti mor, foror górot se fore dhor. Hé? Tui zodi foror gór bai, biza asé ne, folana asé ne, dosan asé ne, mala asé ne, asé ne. Sob mili sual, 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 sual. Hétolla nizor decán loi, nizor decor maze military banai, nizor decor maze fouj banai, nizor decor maze fulic banai, nizor decor maze Rohingya sorkar banai. Tarfore añára bout bosór, 70 bosór, 75 bosór hók loi, hók no lager añárattú. Borma boinne loti, pete bondú, meman aingin boinne loti. Honodin ere jomhuriyot nai. Honodin jomhuriyot no. Kene fouj aiyé, kene fouj aiyé, kene fouj aiyé, kene fouj aiyé, kene fouj aiyé. Uní ekkena gorí jomhuriyot loi ham goittó sail. Fouran fouj aiyé, kobza gorí félai, goittó no de. Halaki uní ekkena accíl de ki, 1942 or maze fottí añárar dec oite, Bormar dec oite, Rohingya dec oite, Tamil beggún dec oite, ek ek fottí zon ekkán ekkán, e fottí zon asé ekkán ekkán mosjid ot zai foribo. Hé, hoilo uní. No buzo? Te añára tin hore. Te uní aiyére Mondor maze 1950 or maze tokrir goijjé de, Pakistan e Aurangzeb accíl. Toi Mogol lidar híte accíl Aurangzeb. Toi ita zene saka me tokrir goijjé ki, ere Rohingya koum 90% loti Arkanor maze asé, itara asóle Rohingya basinda ókkol. Arkanor maze táke de. Hé, hoiyé tokrir maze. Añí tuáñrare yar agottí Bormar nokcá ekkán diyé, yián dilam, yián maze Rohingya lega asé. Ragul Lunta Senguru, Hang asé, Ruhang, Gangi Ape Senguru Rohingya buli lega asé. Nokcá maze nokcá bad lagottú. Toi, héndilla, 1961 or maze, hóbor goijjé de Ruhang maze, mastor Korimulla. Kari Cáh sábe Kuran foittó, torjuma foittó, cámai aiyé, céra gara gaitó, gittit gaitó. Yíano, one ek sal ma rediyo, Rengunottú. Yar baade, 1961 mazé, Meyuka Mustafa sápil de, yar mazé, 400, 500, 700, 800 mazé leká asé dekí, ítara Rohingya hín asóli bacinda Arkanor, in eriya. Erfore leká asé. Ar hone ekrar goijjé, hé? Jeneral Somine ar Kolonel baade Jeneral Kolonel Somine ekrar goijjé, yíanor ar Leftenant Jeneral Yegoi ekrar goijjé. Tinnwá fóujo jeneral. Toi, ítara tinzone, ítara tinzone nam óiye de Mayuka Mustakbalor mazé. Toi íba Urdur mazé hókumote Borma hísabe aile. Na buzó? Yar baade, añára Rohingya sóbu zaga zaga ókkol asé. 2019 or mazé zedún asé beggún báñgi di felaiyé, mosjid madrasa beggún. Age faka siz to báñgi di felaiyé. Kintu sóbor no asé añára Rohingya. Bodor Mokam accíl, Fator Kila accíl, Oli Khan mosjid accíl, Sindi Khan mosjid accíl, Samad Khan mosjid accíl. Baade iín beggún saf gorí báñgi felaiyé, nest nabud gorí felaiyé. Walakin yá yó añárattú 50,000 manúic lamiyaré, foila cúrur ham óila sailé mokbara asé, mokbara zolai di felon, mokbara zogora di felon, mok beggún saf gorí mari felon, bidhan zeda asé beggún loiyaré, beggún loiyaré bani ókkol bisi felon. Hé? Baade aikká dano sóil asé, dano sóil hocá gorí felon. Aikká uore ziyán ki beng asé, beng báñgi ceng kobza gorí felon. Ar ze zere asé, fouji, cawani zere asé, mari ar sara asé, mari giddi ar saf gorí hocá gorí felon. Ar hon asé, beiman. Boddin. Hé? Bormar hukumot, Amerikar tara dhon, óre hoiddú ne. Engori. Ya, beiman dua, boddin dua, Allar uore iman nai diba. Hé? Bodoror lorai cú, 313. Házar házar kafer zan, aró accíl tir kaman. Bodoror lockore cekes dilo tarare. Toi? Eçé aró hozun asé ya, Mok mora manúic. Ar Tabbir manúic hozun asé, Tabbir asé ya, beiman. Ar uggwá asé, yáttu beiman. Ezala uli, ar hozun asé, Bangla ar ussur. Hín yáttu beiman, hín beggún murtad. Hín wajibul kotol beggún. Sóse goile tara beggún kotol gorí felaile, oddó karkana azad ói zaibo. Hín dóri dóri lorai lorai, dóri dóri mari mari. Kotol gorí felaile Bangladecor fulic zodi, piyada zodi, hín zodi, ar hín zodi, media zodi samne, tara to kotol gorí felaile. E Bangladec tare. Allar Bangladec buli hoó. Toi Bangladec azad gorí felaile, ya Arkan azad ói giyé. E Bangladec ar hom manúic asé ni? 65 lak manúic asé. Ende furan ar 10 lak, ya asé 15 lak, 65 lak manúic asé. Toi añárattú zodi hotá yián no aiyé giyé galot. Bangladec no táikko, Borma no zaiyó, maigga bát no háiyo, nizor dece nize moriyo. Toi ille, añára bahadur, Hamasor loi lorai gora gori maze. Hé? Hamasor loi lorai gori faille, toi kamiyab, toi kamiyab. Ar noile, añára hottú gore, añára hottú gore. Toi, añárar Baitul Mokdis zai zodi nomaz fori, 500 rakat sowab fai de. Zodi Modina Corif zai nomaz fori, 50,000 nomaz sowab fai de. Zodi Haram Corif zai nomaz fori, 1 lak sowab fai de. Zodi jihador maze goili ar, tashkilor maze goili ar, zodi nomaz fori goi, 7 lak sowab. Ze jihad Nobi pak sallallahu alaihi wasallame 27 salor maze nizor nofse nobi nize kúde camil óiye. Hatta ke Uhudor jongor maze Nobi pak sallallahu alaihi wasallam dandan mubarak cóhid óiye. Añára íbar ummot, añára íbar duniyar ham gorí no faitté né, jihad córik no faitté né. Híba yó hijrot goijjé, Modina giyé, inta aiyóre lorai goijjé. 27 sal jihad gozwa maze córik óil. Añára íbar ummot kolair de na, endilla fosá ummot, endilla nakes ummot, endilla hórbot ummot. Al-imanu bid'un wa sab'una shu'batan. Imanor kissú dhoil uore hádisor gándilla asé. Ulama ókkole hoilé. Kissú uore 70, kissú uore dhoil. Ulama ókkole hoilé hádisor gándilla. Al-imanu bid'un wa sab'una shu'batan. Fa awwaluha qawlu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Foila cúrut la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Imatatus salat anit tarik. Sámote keñça, fattór, dola, táili, beggún hátai felon za. Ere bout zon asé Rohingyar bútore. Beiman, boddin, nalaik, murted. Hín keñça fattór, hín hári felon wajib. Ar zetará niki amiror dawa gore, zetará niki sodoror dawa gore, tará hári felon wajib. Kiyólla? Nobi sallallahu alaihi wasallam hoódde, zuwa, zere duwa amir, intu faktulu, uggware hári felon intu. Zedún fat banar, tat banar, bájjar mari felon intu. Toi, ze hone ki Bangladecor manúic taré céc gorí felo. Ba añárar dece añára loize, noóile tará céc, añára no mati. Furo no mati. Thík asé, tar kanun tar fundar bútore. Lekin añárar kanun añárare. Maa boinore ezún lutmar goijjé de, izzot, beizzot goijjé de, nirjaton goijjé, rep goijjé, zena goijjé. Tui musolman óile, edin aksar musolman, Bangladec musolman, ya, Hussein, mai, rep, mai, aksar gair musolman. No buzo. Aró hotá ki óiye? Añára ein gorí dinor mazé zedún gorí fari, Allar hukum mani goillé, Nobi pak sallallahu alaihi wasallam torika loi goillé, kamiyab óiyum. 100% kamiyab óiyum. Allar hukum hoódde, Kuranor mazé hoór, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المشركون نجس. Mucrik ókkol napak. فاقتلوهم حيث وجدتموهم. Hári félo, zaré ziyót faiyó. Hári félo. Ar jama hoódde, Allar mazé. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء. Tuáñra Yahud ar Nasarare auliya no banaiyó. Yahud Nasara bout gom. Tó tará giya mazé dustó no banaito. Lekin ere añára decót asé de, beggún aziya muzakkar, beggún mucrik ókkol. Tó añára itarare hoódde ibá gom, ubá gom. En hoiyére bout zone hoór, Saudi Arabottu, bout decottu. Hoódde ibá gom party. Añárar Mok háraf no, gom. Ar ki hoódde Borma háraf no, gom. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ki hoódde? Hoódde ki hoódde dukú háraf, ki hoódde mot háraf. Mot ar dukú dini no fak, dini no fak. Mot no fak, gú no fak. Uggwá mot, uggwá gú uri, Mok ar de Borma, uggwá mot, uggwá gú. Beggún mucrik. Beggún mot ar dukú. Buzón né? Toi itarare zoruri. Kotol goríle to añára dec aibó de. Añára bout bosór hók loi, 75 bosór hók loi. Tottón ar cé cé hók loi de. Ar hók no lage. Ehón añára zomin no lage de mana. Ehón añára zomin no lage de. Sirf zomin no kobza gorar de añára. Zene fare ene. Zomin no lage de. Añára endilla gorí lorai gorí kessú no. 50,000 lami ekkore dangor sura loi, lari sura loi, gas gura loi, mari mari zongoi, onjali zongoi. Hindi 30,000 cóhid ói gele ar 20,000 to táki ho. Te añárar dec. Andale ki dec le bái? Rokto dile dec fare. Bangladec te 1 kuthi Bangali Indiar maze hijrot goijje. Bangladec giya gorí asé maze. Bangladec azad gorí asé maze. Ere añárar Rohingya decor maze bout zon aiyér fana loi. Bangladec sazon gorí asé maze. Bout zon asé. Yá zará thambu di raikké de, héto ma añára tarár góre góre, añárar góre góre raikkilam. Tarare, añárar góre góre bát ditam tarare. Bagiyare, magiya bát no hábai, yunor bát no hábai, añárar góre bát hábailam tarare. Buzí faijjó né? Tóile kisi Toi hoité hoité sailam de, añárar Allah, Allah asé buli hoilé no óibo. Allare cúndor gorí zengori mana gore, engori mana goribo. Nomazoré zeéngori fora foré, eéngori fora foribó. Ruzaré zeéngori dóra foré, eéngori dóra foribó. Zeén ruza zeén foroz, zeén nomaz foroz, héndilla jihad forze ain, fottí zonor uore óiye de. Biçiyain, fuain, bura, koicca, beggúnore jihad forze ain óiye de. 784 rakto óiye de. Bormá eddúr házir, héndilla Briticor brigadier Mister Phillips 1942 Disembor mazé dóka diyé. Añára Junor mazé Peace Committee buli hoi hókumot kaim goijjílam. Jomil Arkam buli. Mister Phillips leká diyaré dóka di giyé goi. Ótore ek somoi Bormar azadi. Tottón gura alai se mazé Bormar azadi giyé goi. Toi, aré ki hoór? Borma eçé Rohingya nai, eçé Rohingya ki, aula asé, Rohingya ki ligi? Fator ila yián ki? Dewan Mosjid yián ki? Bodor Mokam yián ki? Hé? Bodor Mokam na. Bade Sindi Khan Mosjid yián ki? Samad Khan Mosjid yián ki? Eto to boro boro mosjid gún bañdí félai de. Nalaik, naforman. Toi mep mai yián Rohingya zaga buli kiyólla likí no zane. Rohingya no zane, Rohingyar hóbor kiyólla jari goijjíl 1961 mazé. Ar Meyu Círe buli hoiyaré Magar mazé kitab zibá likí de íbar torjuma. Mayu ka Mustakbal Urdu mazé. Tor íba mai kiyólla likí de. Toi íba mai tinnó zon loi ekala goijjé de ki? 16 Julai mazé. Hé, 1961 16 Julai mazé. Toi, íba mazé Colonel Sobine elan goijjé. Iye goijjé, Mister iye goijjé elan goijjé. Lieutenant General. Hé, íba mazé. Toi, iín ki? Leká diyé de, leká mazé leká asé de no, iín. Toi hoóidde, añára Rohingya hók kiyólla honíya zan no de. 10 fisót zan de de. Ar 90 fisót tecór na. Ete hók mari gorór na. Nahók loi durór na. Baré mulla dóir na. Edúkkun tiya dibo, ek miliyon miliyon tiya dibo hoiyé de, Falestinor lari no fare zagattú, tuáñra tiya diyum, gór diyum, passport diyum, aiyó Amerika zaiyum, óra aiyó, óra lari no fare. Añára de baf bái hoó de, kólasi zara solo zaiyum, Amerika zaiyum, Australia zaiyum, hoó de Malaysia zaiyum, Indonesia zaiyum, hoó de daktor Jomilor uçánor mazé diyum bóle abar jaz báiye. Ekkán tar bóne zamai, ekkán tar ere. Hoçé, Samira. Aiyó, tuáñrattú foicá no loi, tuáñra zao tuli di. Mana, mana. Zao tuli di, manúic ókkol nizai. E nalaik, naforman, zalomor bacca, zanir bacca, zani ókkol ki gore? Zerba hodin biyai tuli de. Loso tutti de yá loti. Hé? Loso le, Bangla loso le ye, nizar dor Samira. Yá loti háfal gora cúru ói giyé. 700 berain, e biri ibar gar uore uçte. Hé? Toi ki? Iín zorano, ma baf zorano. Iín zani no ma baf. Zerbab gare kengori zuro. Ó cóitan, nalaik, naforman. Ere gore moto zale yaba tibil biyan goro. Hé? Lozda boille ki óibo? Yaba tibil biyan goille lozda boille óibo niki? Hé re, wáñti bóle bout zon lamba kurta wala asé bóle. Lamba kurta wala, lamba kurta wala asé bóle. Yaba tibil asé. Ítarare zodi mone hoó, kobira guná óibo, toba goille toba no óibo, otte gora goille toba. Yaba tibil biyan goille mone hoó, ar mone hoile. Lamba kurta wala hoó, ar mone hoile toba gora goille toba. Héndilla. Toi, hotá óilde ki? Ek mon ek janor sáte beggúne toba gorí, Allar hañsé ruju gorí, hé, beggúne fañs wokto nomazor mazé dua gorí. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك, iba dua iba beggúne fañs wokto nomazor mazé gorí. Allattú magi magi. Ar zetukkún modot gorí fari, Yunene soil diye, hána diye, indi ek mut hái, ar ek mut zolom ói lare gorí dine modot gorí. Toi añárar kualor duk azab óibo de. Zaibo de. Allaye óitarare no bodole, ze nizore nize no bodole. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا يغير ما بقوم. No bodole. Jotokkón nizore nize no bodole. Tará bodole nizore nize. Ar dagre nile. Óite koi ki mari dile dua bát háibolla. Ki gore? Hoó de añí uggwá Mohammad Cáh. Añára fañszoniya cáh uggwá nilde. Fañszoniya cáh nilde de hondilla. Ere sairjon beçain uggwá beçi. Sairjon beçain uggwá beçi. Ó guru zone hoi no fare de ki? Uggwá beça sairjon beçi aní fare de. Uggwá beça sairjon beçi fare de. Ere ya sairjon beçain uggwá beçi. Ó, nafarman. Eto boro nafarmani gorí félai kiyólla tuáñra? Hoóte buzaibo tuáñrar uore. Ar Rohingya zedún gañri furai félai félai. Beggúne sare sare biya goró. Rohingya maiyafuain furai zukkói. Toi Rohingya beci beci gorí furai félo. Ar ze zotullo, tare baijjare mari félo. Ze zoto mage, tare baijjare mari félo. Sóab óibo. Ze zoto mage, cádi gorí asé maze. Zamai tare ze, zamai tar baf mare ze, baijjare mari félo. Híyan ekkán jihad. Híyan jihad. Morotfuattú mohór diyaré biya gorá de. La mahara li aqalli asharati darahim. 10 dirhamor hom mohór nai. 10 dirham di biya goríbolla buli ar zoruri. Héçe zodi zoto mage tare baijjare mari félo. Yián sóabor ham. Honó ciz maiggé, dulaiye, dular baborot. Hítare baijjare mari félo. Yián óilde beci afzol ham. Hé? Toi, añára Rohingya, añár hotá hoiyí de, ere kessú golti tolte táile, sói gorí diba, ar maf gorí diba, ar honikka gat zoriba maf gorí diba, tará bekkúnottú maf sai. Toi, hotá hoilé beci ói zaibo né, lekin añára Rohingyara to hom, añára Rohingya hók no sine, ze niki aijja 75 bosóror lesára bandor ókkole bout sala gorí háilo, bout goilló, baade activist ókkole duñrer. Baade aró Moga foijjé to. Moga foijjé to, Moga foijjé, mastor boinné, uti boinné, iti boinné. Uggwá manúic sóiyi nái, kintu illa masha Allah. Uggwá manúic ere ezon nái, illa masha Allah. Toi Allaye nobire formatte, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. لا تهدي من أحببت. إن الله ما يشاء. Tuñí hidayot di no fariba, zare fosón goró, zare ador goró tare. إن الله ما يشاء. Allah zare saá, tare hidayot di fariba. Héndilla. Añárar mastor, fastor, kastor, nastor, Moga fori aiyére, ya Bangal fori aiyére, guru gurattú, guru zorai aiyére, kilomat fori aiyére, boro boro mastoror nam der. Honó iskul no goré, honó ki, honó dómmo goró no goré, guru gura ucit. Híte bóle mastor golai, fati bana. Há? Kene bóle? Etara farar bútore mastor uggwá asé, mudir uggwá asé, amir uggwá asé. Toi, ze zama dua amir, faktulu, ar uggwáre kotol gorí félo. Hádis córifor mofhum. Toi, ere ar uggwá mofhum, ere ar uggwá uthí de óile, ecá uggwá uthí de óile, Bangla sorkare tayin goijjé de óile, Bangla sorkare haçi félo, taró haçi félo. Ene no buzí gela buzí. Bangla sorkare age as. Ere hono musolman to musolman nai sorkaror maze. Ezon to dariyo nai. No buzo. Hoto óiye de ki lamba ói gel kina bái? Golti óile maf gorí diba. Assalamu alaikum wa rahmatullah.